Perezida Tshisekedi Chilombo asa n'uwamaze gutera umugongo mu buryo budasubirwaho ibiganiro bya Doha muri Qatar, ndetse akaba akomeje gusura mugenzi we wa Angola João Lourenço, aho bagiye guhura i Rwanda bakagirana ibiganiro ndetse bakemeza ibiganiro bizahuza abanyekongo bizabera i Rwanda. Ibi rero bikaza gukomera cyane kubera ko M23 uruhande rwayo ubwo turavuga coordinateur wayo nta wundi ni Colonel Nanga yari yarandikiye Angola ayisaba ibisobanuro niba inzira ya Doha igiye guhagarara kugira ngo bakwitabira ibiganiro bya Rwanda. Rwanda rero yamaze nayo gufata imyanzuro ikomeye cyane ku bijyanye n'agahenge, nk'uko tugiye kubagezaho muri inkuru yose uko yakabaye. Byagenze bite? Reka njye muri inkuru yose uko yakabaye nihuse cyane. Rero mu gihe imyaka irenga 20 ishize uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo burangwa n'intambara zidashira, impunzi, ubwicanyi n'ihungabana ry'umutekano, Perezida wa Angola João Lourenço akaba yongeye gutera intambwe ikomeye mu gushaka amahoro arambye muri aka karere, aho Perezida Tshisekedi akomeje gutera umugongo abari bari kumufasha mu bijyanye n'ibiganiro by'amahoro harimo Qatar, Doha ndetse na Washington nk'uko bigaragara. Kuwa mbere i Rwanda umurwa mukuru wa Angola habereye inama ikomeye yahuje Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Chilombo, Perezida wa Angola akaba n'umuyobozi w'umwe wa Afurika yunze ubumwe, harimo ndetse n'izindi ntumwa zikomeza EU cyangwa umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Iyi nama yari igamije gushaka icyakorwa byihuse kugira ngo imirwano ikomeje guhitana ubuzima bw'abantu mu burasirazuba bwa Kongo ihagarare. Uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni kamwe mu duce dukize ku mabuye y'agaciro menshi ingenzi ku isi, harimo coltan, cobalt, cuivre na lithium, ariko ayo mabuye y'agaciro yabaye isoko y'amakimbirane n'intambara aho kuba isoko y'iterambere. Uyu mwuka w'intambara umaze imyaka myinshi ugenda wiyongera kubera imitwe yitwaje intwaro, cyane cyane FDLR, Codeco, Wazalendo ndetse n'indi mitwe itandukanye, ariko na M23 muri iyi minsi iri kuvugwa cyane bijyanye nuko yakomeje kuvuga ikibazo cyayo nacyo kiri muri root causes intambara, nk'uko twakomeje kugenda tubibagezaho. Nayo rero ikaba iri kuvugwa muri intambara ndetse ikaba iri ku ruhembe rw'imitwe yitwaje intwaro ikomeje gushakirwa umuti. Ikirego rero gishyirwa n'ubundi ku Rwanda n'amahanga, ubwo turavuga ku kibazo cya M23, ariko u Rwanda rwakomeje kugenda ruhakana ibyo rushinjwa inshuro nyinshi. M23 rero ikaba yaragaragaye nk'imwe mu mitwe ikomeye cyane yigaruriye imijyi n'ibice by'ingenzi mu ntara za Kivu y'Amajyaruguru, bituma abaturage ibihumbi n'ibihumbi bahunga ingo zabo. Mu mwaka ushize rero intambara yarakaze cyane, aho M23 yafashe imijyi ikomeye ikomeza ibitero, nubwo hari imbaraga nyinshi za diplomasi zakomeje gushyirwamo, byanatumye M23 yari yafashe umujyi wa Uvira isubira inyuma yaho Amerika ishyizeho igitutu, ndetse M23 ikaba yararekuye imijyi nka Walikale n'ibindi bice bigiye bitandukanye nk'uko byakomeje kugenda bigenda ku murongo w'urugamba. Ibijyanye na Angola byo bimeze bite? Yinjiye muri ibintu gute? Dore ko n'ubusanzwe Angola yari birimo, ariko Tshisekedi agahitamo gutera umugongo Angola nk'uko byatangajwe nabo ku ruhande rwa AFC M23 ndetse no ku ruhande rw'u Rwanda, aho bavuze ko Perezida Tshisekedi ariwe wisabiye Emir wa Qatar kuba yaba umuhuza mu kugarura amahoro, ndetse byanatumye bikomeza bijya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Angola rero yatoye umugongo, yongeye kuba bayegera barayiganiza. Nyuma y'iyo nama rero yabereye Rwanda, Perezida João Lourenço akaba yasohoye itangazo rikomeye asaba impande zose zirwana muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yagize ati gutangaza agahenge kazatangira ku itariki n'igihe bizumvikanwaho no kwihutisha ishyirwa mu bikorwa ry'uburyo bwo kugenzura iyubahirizwa ry'agahenge bwemejwe i Doha kuwa 14 Ukwakira 2025. Iri jambo ryari rifite uburemere bukomeye kuko ryari rikikiwe n'abandi bayobozi bakomeye bo ku mugabane wa Afurika, abahuza b'amahoro ndetse n'uruhare rwa Afurika. Perezida Tshisekedi akaba yashyize umukono kuri itangazo hamwe na Faure Nyasimbe, Perezida wa Togo, wagizwe umuhuza w'ibiganiro by'amahoro bya African Union cyangwa umuryango wa Afurika yunze ubumwe.
Olusegun Obasanjo wahoze ari perezida wa Nigeria wagizwe umufasha wihariye mu biganiro by'amahoro. Ibi bigaragaza rero ubushake bwa Afurika bwo gukemura ikibazo cya Kongo mu buryo bwa Afurika, aho umuryango wa AU wiyemeje gufata iya mbere mu guhuza abanyekongo bwabo. Angola yahawe inshingano zo gutangiza ibiganiro n'impande zose z'abanyekongo bireba, harimo n'imitwe ya politiki, societe civile n'abandi bafatanya bikorwa. Mu rwego mpuzamahanga, Amerika yakomeje kugira uruhare rukomeye mu gushaka amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu kwezi k'Ukuboza, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda byashyize umukono ku masezerano y'amahoro yabereye i Washington agamije kugabanya umwuka mubi no gushyiraho uburyo bwo gukurikirana agahenge gahoraho. Ku rundi ruhande, Qatar nayo imaze amezi menshi ihuza leta ya Kongo n'umutwe wa M23. Mu kwezi kwa Nyakanga, impande zombi zasinyanye amasezerano agaragaza ubushake bwo kugana ku gahenge. Aya masezerano yose ateganya ko hajyaho uburyo bwo kugenzura ishyirwa mu bikorwa ry'agahenge ku bufatanye n'umuryango w'abibumbye binyuze mu butumwa bwa MONUSCO buri ku butaka bwa Kongo. Umuryango w'abibumbye ukaba waratangaje ko uzohereza itsinda rishinzwe gufasha gushyira mu bikorwa agahenge mu bice byibasiwe n'intambara. MONUSCO izagira uruhare mu gukurikirana, gutanga raporo no gufasha mu kugarura amahoro. Ariko nubwo hari izi mbaraga zose, umutekano ukomeje kuba nkene. Icyumweru gishize, igitero cya drone cyagabwe na M23 ku kibuga cy'indege cya Kisangani cyongeye kugaragaza ko intambara itararangira kandi ko hari impungenge ko agahenge gashobora kudashyirwa mu bikorwa. Mbibutse ko izi drone zagabwe ku kibuga cy'indege cya Kisangani Pangoka zari zigiye gucecekesha umuriro n'ubundi waturukagayo ku birindiro, cyane ko hari indege za CH4 ndetse n'izindi ndege zitandukanye. Ubwo ndavuga drone za CH4 ndetse n'indege zitandukanye z'intambara, aho zakomeje kugenda zigaba ibitero bitandukanye ku baturage b'Abanyamurenge by'umwihariko ndetse n'ibindi bice bitandukanye bituwe n'abaturage. Bikaba byaratumye rero M23 ifata uyu mwanzuro. Abantu bakibaza bati, ese Kinshasa izemera guhara? Icyizere n'imbogamizi z'amahoro. Nubwo Angola, umuryango wa Afurika yunze ubumwe, Amerika na Qatar bashyize hamwe imbaraga, inzira y'amahoro iracyari ndende kandi iragoye. Hari ukutizerana hagati y'impande zirwana, ibibazo by'inyungu z'amabuye y'agaciro, amakimbirane y'ibihugu bihana imbibi, ububabare n'ihungabana ry'abaturage bamaze igihe kinini mu ntambara. Ariko nanone hari icyizere kuba Angola yongeye kwinjira mu kibazo ku rwego rwo hejuru, ikunganirwa na AU n'abahuza b'Abanyafurika, bigaragaza ko umugabane wa Afurika ushobora gufata inshingano zo gukemura amakimbirane yawugoye imyaka myinshi. Bibutse ko iba atari ubwa mbere bibaye kuba umuryango wa Afurika yunze ubumwe wajya muri ibi bintu. Ikindi kibazo gihari ni ukuvuga ngo ibijyanye na Washington ibyo twavuga ko biri hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nubwo izi nzira zose zisa nkaho zahujwe, ariko ikibazo gikomeye cyane, abantu bakomeje kwibaza bati, ese inzira ya Doha ko M23 kuganira na leta kandi M23 ikaba yarongeye gatumirwa i Rwanda muri Angola, bizagenda bite? Umbaze ngubaze, reka dutegereze turebe uko bizarangira. N'ibisanzwe ni Pilot News TV, mukomeze mane nanjye, ndabakunda cyane, muri ab'agaciro.